Hello, hi, and welcome everyone in this brand new tutorial of Bachelor first year or first semester's compulsory English. In this video, I'm gonna talk about a very beautiful poem that is written by late Lekhanath Paudel, and it is none other than The Parrot in the Cage. Okay, this poem has been translated into English by the great Nepali poet Lakshmi Prasad Debkota. So this video is going to be very important for the students of Bachelor first year or first semester. Watch the video till the end, and if you are in our channel for the first time, don't forget to subscribe our channel. And if this video has become useful for you, the video will obviously be useful for your friends as well. That's why don't forget to share this video among your friends. Okay, yadi bhandai let's go to the video. Okay, Parrot in the Cage. This poem has been written by Lekhanath Paudel, as we already know. Okay, so let's understand about this poem. Okay, what is the background of this poem? Okay, यो कविताको background के हो? सुरुमा हामीले background बुझ्नुपर्छ. If we understand background properly, we can understand the poem also properly. Okay, so background is obviously there was a prevalence of Rana rule. Okay, Rana Sasan थियो. Rana Sasan भन्दा बित्तिकै some things come to your mind. That is, okay, there was no freedom, isn't it? People were supposed to be behaved like animals. There was no practice of human rights at all. हैन? अनि त्यसपछि there was lack of freedom, like freedom of expression, freedom of speech, and so on. हैन? मान्छेहरुमा freedom of expression थिएन, freedom of speech थिएन, isn't it? Okay, similar to that. Okay, त्यस्तै गर्दाखेरि चाहिँ state's control over the individual affairs. हरेक मान्छेका चाहिँ व्यक्तिगत कुराहरुमा चाहिँ state को control हुन्थ्यो, अथवा state used to control the individuals daily activities as well. राज्यले जे भन्यो त्यही मात्र गर्नु पर्थ्यो, nothing more than that. That was the context, isn't it? And then there was the practice of autocracy. Autocracy means opposite of democracy. Okay, autocracy means the rulers' wishes and desires are imposed upon the people. Okay, शासकहरुका इच्छा चाहनालाई चाहिँ नियम बनाएर चाहिँ लागू गर्ने सिस्टमलाई नै autocracy भनिन्छ. That was in practice. Similar to that, people were deprived of human rights. There was no practice of human rights during Rana rule. हैन? लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा आफैले चाहिँ लाइब्रेरी मुभमेन्ट चलाएका थिए. He was also imprisoned. हैन? देवकोटालाई पनि जेल हालिएको थियो for launching a library movement. तपाईहरुले हिस्ट्री हेर्नुभयो भने you can easily find. Okay, if so, then okay, what is this poem about? Okay, यदि हामीले यो पोएममा मात्रै जाने हो भने, if we don't go to the background and if we go to the poem, we can find certain things like you can see here. Okay, who is the speaker in the poem भन्दाखेरि the caged parrot. Caged भनेको पिजडा भित्र बन्द बनाइएको प्यारोट चाहिँ स्पीकर छ यो पोएमको. You need to understand. Okay, and then setting inside the cage. Cage भित्र बन्द भएको चाहिँ को अन्त कहाँनेर हुन्छ setting, isn't it? So setting is inside the cage itself. Okay, similar to that, यो कस्तो फर्ममा छ भनेदेखि चाहिँ it's a kind of dramatic monologue. Okay, उले चाहिँ he is speaking to oneself. Monologue भनेको चाहिँ talking to oneself, आफैसँग गफ गर्नलाई monologue भनिन्छ. अब गफ गर्ने बित्तिकै it becomes a kind of dramatic. Dialogue is the feature of drama, isn't it? That's why it's a dramatic monologue. यो पोएम भनेको चाहिँ dramatic monologue छ. Okay, similar to that, यसको tone, if we talk about the tone of this poem, it's elegiac, means शोक. Okay, भनेको चाहिँ दुःख करुणाका कुराहरु एक्सपोज गरेको छ. That's why the tone of this poem is elegiac. Okay, similar to that, अब context के हुन्छ भन्नेदेखि चाहिँ the parrot is caged inside the, okay, or let's say parrot has been caged, हैन? अनि त्यसपछि it is now in the pitiable condition. अहिले त्यो चाहिँ एकदमै pitiable, दुःखदायी कन्डिसनमा छ, and he thinks about the life of being outside of the cage. त्यो केज भन्दा बाहिर भएको जिन्दगीको बारेमा उसले कल्पना गरिरहेको छ अथवा talking about it. Okay, so that is all about the poem. Okay, त्यसो भए what is there inside the poem भन्दाखेरि
Now the parrot has been caged. अहिले parrot चाहिँ caged छ. Caged भनेको बन्दी बनाइएको छ. Parrotलाई अहिले थुनिएको छ, पिंजडाभित्र थुनिएको छ. Isn't it? हो, and then he, यसमा चाहिँ के छ भने मैले he भन्ने वर्ड युज गरेको छ. बेसिकली हामीले प्लान्ट्स, एनिमल्स, बर्ड्सहरुलाई he, she, it भनेर, सरी he, she भनेर युज गर्दैनौ, it भनेर युज गर्छौं. तर in this poem parrot has been personified, okay, and the parrot is given the humanitarian attribute, मानवीय एउटा चाहिँ attribute दिएको कारणले गर्दाखेरि I'm using the word he for parrot. Okay, मैले parrot लाई he भनेर भनेको छ. Okay, so the parrot is inside the cage right now. Okay, मैले अब लाइन बाइ लाइन पढ्न खोजेको लामो पोएम छ. It makes the video too long, isn't it? And it will be boring for you as well. That's why I have decided to make a short video taking the gist from the poem. मैले त्यो पोएमबाट gist लिएर भिडियो बनाएको छु. Okay, पोएम भनेको 10-12 स्ट्यान्जा को छ. Okay, 10-12 प्याराग्राफ को अथवा हरफ को पोएम भनेको it's too long, isn't it? Okay, so के छ भनेदेखि चाहिँ the parrot is inside the cage and the parrot is expressing his pains and sufferings from inside the cage. Okay, उले के भन्छ भनेदेखि चाहिँ yes, of course he is inside the cage, but his family members, his relatives all are out of cage. Okay, सबैजना केज भन्दा बाहिर छन् अथवा त्यो जाल भन्दा बाहिर छन्, isn't it? And then they are enjoying the nature. हो, सबैजना चाहिँ नेचरमा इन्जोय गरिरहेका छन्, isn't it? But he is inside the cage. उ चाहिँ केज भित्र छ. yes or no? हो, अब उले के सम्झिन्छ भनेदेखि चाहिँ yes, of course my family members or my relatives who are out of cage are enjoying the nature. They are having natural fresh fruits and they are drinking pure water. उनीहरुले त fresh fruits हरु खाइरहेका छन्, pure drinking water लाई चाहिँ पानी पिइरहेका छन्, isn't it? Pure drinking water को युज गरिरहेका छन् भनेको they are living a very wonderful life. Okay, उनीहरुले एकदमै wonderful life चाहिँ जिइरहेका छन्, isn't it? And then they can chant the song of their own. उनीहरुले आफ्नै गीतहरु गाउन पाउँछन्. Okay, and then they can explore the world. भनेको चाहिँ त्यो पोएममा चाहिँ के भनेको छ, they can move from one corner of the jungle to the another corner of the jungle भन्दै भनेको छ. That means they can move freely. Okay, उनीहरु freely movement गर्न सक्छन्, उनीहरु freely one place बाट अर्को ठाउँसम्म चाहिँ जान सक्छन्, घुम्न सक्छन्, isn't it? Okay, त्यस्तै गरेर he was, अनि उसले के सोच्छ भने he starts thinking about himself. त्यो प्यारोटले आफ्नै बारेमा सोच्न थाल्छ र when he starts thinking about himself उसले के भेट्छ भनेदेखि I was also same, म पनि त्यस्तै नै थिएँ. I was also free, I was also happy, I was also in a amusing situation. अरूले चाहिँ amusing situation भनेको चाहिँ एकदम खुसी भएको बेलामा थियो उ पनि, isn't it? He also used to do the same when he was outside, or let's say before he was being caged, isn't it? But now the time has been changed. All the समय change भइसकेको छ. Okay, because he is inside the cage. अहिले cage भित्र छ, isn't it? Cage भित्र हुँदाखेरि के भयो त भन्दाखेरि now the parrot doesn't get fresh fruits, wild fruits भन्छौं नि हामी अहिले, जंगलमा अवेलेबल हुने फ्रुट्सहरु पाउँदैन उसले. Okay, and then he doesn't get water to drink as well. हैन, उले चाहिँ त्यहाँ पानी पनि पिउँदैन. पोएममा के भनेको छ भनेदेखि चाहिँ he has to speak the words that are ordered by others. अथवा चाहिँ अर्काले जे भन्यो त्यही गर्नुपर्छ. Nobody cares whether he is thirsty, he is hungry or not. He has to do, he has to act, isn't it? उलाई चाहिँ एउटा पपेटाइज्ड गरिएको छ, उलाई पपेट बनाइएको छ, खेलौना बनाइएको छ, and he has to act according to the needs and desires of the human being. Okay, मान्छेको इच्छा र चाहना अनुसारले उसले चाहिँ एक्टिङ गर्नुपर्छ र उसलाई चाहिँ he is given very rotten rice, कुहिएको भातहरु, बासी भातहरु दिने गरिएको छ. Okay, यस्तो सिचुएसनमा चाहिँ he has been living in. Okay, उले यस्तो खालको सिचुएसनमा अहिले बाँचिरहेको छ. He cannot speak the language of his own. उले अहिले आफ्नो भाषा बोल्न पाउँदैन, चिरबिर चिरबिर गरेर च्यान्टिङ गर्न पाउँदैन, चर्पिङ गर्न पाउँदैन. Now he has to speak the language of what is ordered. उले अरूले उसलाई के भन्न लगाउँछ त्यो ल्याङ्ग्वेज चाहिँ उसले बोल्नु पर्छ. He cannot speak the language of his own. उले आफ्नो भाषा बोल्न पाउँदैन. Okay, र उलाई इच्छा होस् नहोस्, whether he has the willingness to speak that language or not, he has to speak it. उसले चाहिँ बोल्न रहर भए तापनि, इच्छा भए तापनि, नभए तापनि, he has to speak the language of others. Okay, र obviously तपाईले सर्कसको बाँदरहरु देख्नु भएको छ, isn't it? Can they take rest? उनीहरुले थकाइ मार्न पाउँछन्? No, they have to act until and unless their boss orders them. हैन, जबसम्म चाहिँ उनीहरुलाई चाहिँ त्यो बोसले चाहिँ अर्डर गरिरहेको हुन्छ, till then they have to go on
acting and acting and acting, isn't it? हो त्यसले गर्दाखेरि अब के यहाँ पनि सिचुएसन इज सेम वेदर द प्यारट विल्स अर डजन्ट विल हैन इच्छा गर्छ या गर्दैन इट डजन्ट म्याटर तर he has to act हैन अब उसको चाहिँ सिकनेसको पनि त्यहाँहरु चाहिँ दे डोन्ट केयर isn't it हंगरको पनि दे डोन्ट केयर yes or no that's why the parrot has to act according to the desire of human being not according to his own willingness okay and then when he realizes all these things the parrot starts finding himself is helpless being okay एकदमै चाहिँ सहयोग कहीँबाट पनि सहयोग नपाउने खालको बीइङको रूपमा चाहिँ उसले आफूलाई पाउँछ okay and then yes of course त्यति देखिसकेपछि obviously हामी पनि त त्यस्तो भइसकेपछि त we wish to go away हैन हामी पनि बाहिर जान खोज्छौं नि so parrot also tries to escape away from there उ पनि बाहिर जान खोज्छ okay उसले के खोज्छ भन्दाखेरि he tries to break down the cage उसले चाहिँ त्यो केज चाहिँ भाच्न खोज्छ but he cannot he becomes unable to break down the cage okay उसको चाहिँ त्यो चुच्चोहरु okay बिक भन्छ चराको चुच्चोलाई BEAK बिक भन्छ त्यो चुच्चो चाहिँ के भयो ड्यामेज भइसक्यो while trying to break the cage okay भनेको चाहिँ उले त्यो केजलाई चाहिँ ब्रेक गरेर बाहिर जानको लागि ट्राई गर्दा गर्दै उसको चुच्चो नाश भइसकेको थियो उसको चुच्चो खेर गइसकेको थियो ओके एन्ड देन उसले के भन्छ भन्नेदेखि चाहिँ obviously I am having big trouble over here मैले यहाँ ठुलो एउटा चाहिँ कष्ट बेयर गरिरहेको छु most probably my parents are also in the similar type of pain उनीहरुले पनि त मलाई लस गरेका छन् नि त so they are also in a pain isn't it उनीहरु पनि अहिले त्यस्तै दुःख कष्ट पीडामा हुन सक्छन् हैन र त्यसो त्यो सोच्दै जाँदाखेरि he feels of endless dark in his life उसले आफ्नो जिन्दगीमा अनन्त खालको चाहिँ अँध्यारोपन देख्छ ओके र ओके यसको लागि उसले he doesn't make human beings responsible for this okay यत्रो धेरै दुःख यत्रो धेरै पीडाका लागि he doesn't make human beings responsible उसले मान्छेलाई responsible बनाउँदैन he makes the gods responsible for all these things why भन्दाखेरि the reason is God had created the parrot in such a way okay भगवानले नै प्यारोटलाई यस्तो तरिकाले ल्याइदिए कि okay they had given ability to the parrot of speaking उसलाई चाहिँ प्यारोटलाई एबिलिटी अफ स्पीकिङ दिए हैन र त्यो एबिलिटी अफ स्पीकिङ why did you give me the ability to speak why did you give me the ability of speaking भनेर चाहिँ उसले चाहिँ भगवानलाई श्राप गर्छ ओके एन्ड ओके द एबिलिटी टु स्पीच त्यही बोल्न सक्ने क्षमता नै उसको लागि के भयो भन्दाखेरि दैट हैज बिकम द ग्रीफ इन हिज लाइफ उसको जिन्दगीको दुःख नै त्यही बोल्न सक्ने क्षमता भयो हैन त्यहाँनेर हेर्नुस् त मान्छेले कागलाई कहिल्यै पनि ल्याएर थुनेनन् अरु चराहरुलाई ल्याएर थुनेनन् किन प्यारोटलाई नै थुने भन्दाखेरि द रिजन वाज एबिलिटी टु स्पीक बोल्नको कारणले रिलेट गर्नुस् है डेमोक्रेसीसँग जो मान्छे बोल्यो त्यसलाई थुने isn't it okay relate गरेर बुझ्नुस् मैले पढाएको कवितालाई it is exactly similar त्यही भएर मैले कन्टेक्स्टको रूपमा राणा रुल अथवा फाइट अगेन्स्ट राणा रुल लाई राखेको छ isn't it okay so अब के हुन्छ भने okay so के भन्छ भनेदेखि चाहिँ that was a kind of जुन उसको चाहिँ ability to speak लाई मिसयुज गरियो त्यहाँनेर मान्छेहरुले चाहिँ एक्सप्लोइट गरियो that was the exploitation of talent कसैमा भएको प्रतिभाको एक्सप्लोइटेसन हो ओभर एक्सप्लोइटेसन हो भनेर चाहिँ उसले चाहिँ त्यसलाई जजमेन्ट गर्छ एन्ड देन उसले चाहिँ ओके भगवानसँग एउटा प्रार्थना पनि गर्छ व्हाट डज ही प्रे उसले के प्रार्थना गर्छ भन्दाखेरि until and unless human beings survive in the earth okay until and unless human beings survive in the earth okay उले के भन्छ भनेदेखि चाहिँ he doesn't want to get another life or let's say कसैलाई पनि यो प्यारोटको जिन्दगानी चाहिँ नहोस् भनेर चाहिँ he starts praying okay उले सिधै भन्छ okay he prays very strongly to the god okay not to let anyone to have life of parrot until and unless how long the men are on the earth यो पृथ्वीमा मान्छे जहिलेसम्म हुन्छ नि त्यो बेलासम्म प्यारोटको जन्म कसैको पनि नहोस् भनेर the poet ends the poem okay भनेको यसमा चाहिँ अब ह्युमन बीइङ भनेको रानार्की राणा रुल एन्ड देन अरु मान्छे भनेको अदर थिंग्स okay भनेको प्यारोट भनेको चाहिँ अब त्यहाँ हामी जस्तो कमन ह्युमन बीइङ्स भयो okay who are good who are talent but they always undermine the talents okay and then they always try to exploit the people उनीहरुले जहिले पनि मान्छेहरुलाई एक्सप्लोइट गर्न खोज्थे related okay so interpretation गर्दाखेरि okay obviously this poem
explores, or let's say expresses the real life situation of Nepali people during the Ranarchy or Rana rule. हैन यसले त राणा समयको बेलामा नेपालीहरूको सिचुएसन कस्तो थियो भन्ने बारेमा एकदम डिटेलमा एक्सप्लेनेसन गर्छ ओके जुन बेला चाहिँ हाम्रो ह्युमन राइट्सहरु चाहिँ एक्सप्लोइट गरिएको थियो एन्क्रोच्ड गरेर राखिएको थियो उनीहरुले अतिक्रमण गरेका थिए हाम्रो राइट्सहरुमाथि एन्ड देन वी वर कम्पेल्ड टु लिभ अ लाइफ लाइक एनिमल्स हैन हामीले चाहिँ जनावर जस्तो जिन्दगी बाँच्नका लागि कम्पेल गरिएको थियो ओके त्यस्तै गरेर जस्तो रुल्स वर मेड हैन जस्ट टु टर्चर द पिपल जस्ट टु ट्रबल द पिपल इजन्ट इट हो त्यसले गर्दाखेरि अब के भएको छ भनेदेखि चाहिँ त्यो पिरियडमा हाम्रो ह्युमन लाइफको चाहिँ एउटा जम्मा एउटै डेफिनेसन थियो दैट वाज टु बी ड्युटीफुल ओके हामीलाई ड्युटी दिइन्थ्यो नट द राइट्स इजन्ट इट हो र आवर राइट्स ओर एभ्रिथिङ वाज केज्ड ओके हाम्रो सबै कुरालाई चाहिँ केज्ड गरिएको थियो बन्दी बनाइएको थियो ओके एन्ड देन यस अफ कोर्स यो पोएममा चाहिँ प्यारोट रिप्रेजेन्ट्स द कमन ह्युमन बिइङ्स अफ देन टाइम त्यो समयका ओके भनेको ड्युरिङ राणा रुलको चाहिँ हामी कमन ह्युमन बिइङ्सको चाहिँ जस्ट एउटा चाहिँ रिप्रेजेन्ट गर्ने क्यारेक्टर चाहिँ प्यारोट हो ओके त्यस्तै गरेर अब यहाँनिर चाहिँ के भनेको छ भने लास्टमा प्यारोटले के भन्छ भनेदेखि चाहिँ यो धरतीमा अन्टिल एन्ड अनलेस ह्युमन बिइङ्स सर्भाइभ इन द अर्थ ओके जबसम्म मान्छेहरू यो धरतीमा सर्भाइभ गर्छन् टिल देन डोन्ट लेट एनी प्यारोट्स टु बर्न हैन अब कुनै पनि प्यारोटलाई जन्म दिनै नदिनुस् भनेर भगवानलाई मागेको छ नि भनेको राणा शासन हुइन्जेलसम्म अब नेपालमा जन्म नलिउन् इट इज भेरी पिटिएबल इट इज भेरी प्याथेटिक इट इज भेरी पेनफुल भनेर उसले चाहिँ भनेको छ इजन्ट इट नाउ if we start talking about critical thinking level yes you know very well critical thinking भन्ने बित्तिकै तपाई आलोचनात्मक हुने हैन समालोचनात्मक हुनुपर्छ highlight the positive aspect and then comment the negative aspect okay so yes of course the poem has very wonderfully presented the pitiable aspect of a parrot or let's say real life situation of Nepali people during the Rana rule Rana शासनको समयमा नेपाली पिपलहरुको सिचुएसन कस्तो थियो भन्ने कुराको राम्रो पोर्ट्रे गरेको छ पोएमले isn't it so the poem is very wonderful but we can question this poem in the following grounds तपाईले यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ okay the first question says in real life can a parrot speak like human beings to express its sorrows के साच्चै प्यारोटले चाहिँ आफ्नो दुःख पीडाहरु चाहिँ मान्छेले जसरी नै बोल्न सक्छ त isn't it next question ले भन्छ how can the bird organize the feast हैन त्यहाँहरु चाहिँ त्यो पोएममा चाहिँ एउटा पार्टी अर्गनाइज गरेको के भनेको छ यसो भनेको छ कसरी चराहरुले पार्टी अर्गनाइज गर्न सक्छ नेक्स्ट क्वेशन हेर्नुस् त यहाँ ओके इन द पोएम द ह्युमन रेस इज होस्टाइल होस्टाइल भनेको चाहिँ शत्रु ओके क्यान अल ह्युमन बिइङ्स बी होस्टाइल टु देयर पेट्स साच्चै के मान्छेहरुले चाहिँ हरेक जनावरहरुलाई त्यसरी नै होस्टाइल अथवा दुश्मनको रूपमा शत्रुको रूपमा बिहेभ गरेको छ त छैन होला पक्का पनि हैन क्यान प्यारोट थिंक लाइक ह्युमन बिइङ्स के हामीले जसरी नै प्यारोटले पनि सोच्न सक्छ र सक्दैन isn't it so this is how we can question this poem under critical thinking level and finally we have assimilation level मा चाहिँ you can write certain things related to North Korea Kim Jong Un को शासनको बेलामा how the people are living their life हैन उनीहरुको पनि त लाइफ चाहिँ caged bird जस्तो छ नि त they are completely deprived of the outer world उनीहरुलाई बाहिरी संसारबाट completely deprived गरिएको छ alienated गरिएको छ एक्लो बनाइएको छ isn't it so you can write about North Korea okay similar to that you can also write about Rana rule itself हैन Rana rule को बारेमा पनि तपाईले लेख्न सक्नुहुन्छ or okay how would you react against such situation तपाईले त्यस्तो सिचुएसनको विरुद्धमा कसरी रियाक्ट गर्नुहुन्थ्यो what would you do if you were inside the cage तपाई यदि त्यो भित्र भएदेखि how would you react or how would you react against such system okay त्यसरी चाहिँ तपाईले गर्न सक्नुहुन्छ so yes of course that's all about the video how was the video if this video is useful for you don't forget to share गर्न नभुल्नु होला किनभने हाम्रो यो च्यानलबाट यस्ता युजफुल भिडियोहरु आउँदै गर्छन् र इंग्लिश ल्याङ्ग्वेजका भिडियोहरु पनि प्रशस्त छन् हाम्रो YouTube च्यानलमा don't forget to watch them it will help you to write properly it will help you to speak properly okay त्यसले गर्दाखेरि don't forget to watch other videos in our channel र भिडियोलाई शेयर गर्न नभुल्नु साथीहरुसँग पुर्याउन नभुल्नु साथीहरुले सिक्नुहुन्छ isn't it यो पेन्डेमिकको बेलामा ट्युसन छैन कलेजमा क्लास भइरहेको छैन कलेजको क्लास इफेक्टिभ भएको छैन यो भिडियोले तपाईलाई धेरै हेल्प गर्न सक्छ भन्दै ओके I'd like to say have a good day म अपकमिङ डेजमा अरु ब्युटिफुल टेक्स्टहरु लिएर आउने नै छु have a good time bye bye